Nokbe Rahul Singnar aphan kachikimo. Anerlo tettet Howraghat atovarpi angbong lang kangbop. Kheroni along inut hemaripi apran kacharmut. Kardom, neli Karbi Birta thanbang, Sami Durmi Beypi. Non arju-ik tha birta angton pen. Joint Action Committee for Autonomous State, JACAS pen Jakhong 31 arni, Diphu Rongthe-ang Karbi Lammet Amei asai hem along Nokbe Rahul Singnar aphan kachikimo dam. Kedamtang 2013 aningkan Jakhong 31 arni Article 244A ateng Karbi Anglong aphan Autonomous State kepalongji pura Diphu rongsopi along erset prungset kachesong padolo. Laso kachesong ahir ketan ahut Diphu rongsopi Rahul Singnar aphan police ahile amu kero ajok thangbak be apran damnanglo. Alangli Autonomous State ajoine apran chipi pen nokbe manlo. Rahul Singnar inut khei lapen longri aphan apran kachipi abangphu pu hokdam pen JACAS, KSA, KSYC, AINA, KAYA atum Jakhong 31 arni Karbi Lammet Amei tiripi asai hem along kimo dam rinti. Alangli karjong sining rengme along kepadodun longji aphan ta arnam ardom pon. Kedamtang 2013 aningkan pini arni asonsi protest isi dolo Diphu along. Protest thedung dolo. Lapen laso protest pensi Karbi Anglong angkang cheteranlo kachesong amei akar. Laso amei akar angbong pensi JACAS nangplanglo. Lapen langdamlo pulote JACAS ke Rahul Singnar achethe pensi pini arjaplo. Ningkan hini, ningkan kethom chesonglo. Kachesong a-style abang le prekchet pu ta chesonglo. Chesonglo. Lasi nelitum 2014 aningkan pensi July 31 ke Martyrs Day pusi nangpangchenglo. 76 nangkepleng ta abangke labangso movement kithi thu chengcheng lasonsi dolo, lasi Rahul Singnar si amethang apran chipidetsi labangso kachesong Autonomous State aphan kachesong puthot ingthur thulo. Ke kopai kelangno abangke kopiloma ilitum aphan Autonomous State nangkehang linja atum angbong amatsi halaso nangkethak ajakong dokok. Rat atum kachetoidun a-MAC, a-MLA, a-MP angbong amatsi halaso nangkethak ajakong dokok. Lasi hala abangphu atum aphan jongsi ilitum chepangthekthekthe pulote lake ningje lemdet alamlo pen ning kachipi nangji alamlo. Non pu chesong nangji tang pu ma chesong parhu maret abangke chokche. Non Gorkhaland le langdun sitame abangke elected representatives atum amatsi hala Gorkha Territorial Administration pen chiri-ain bo. Sita ilitum dak kedo atum abangke dak ke kachiri-ain alam abang amatsi ningje, amatsi ningjeje. Tebok Terai along lang long athai ave. Arve ta jangje, arni keso lapen kaphang-ok anchot. Kaphang-ok arni angtan keso pen kadokave arat ta jok un-e. Laso apor ahut Howraghat poka atovar along, Thimtham along lang kangbop aret ke isi manghu meme pusi Howraghat amekar atum ningje rinti. Howraghat ta Karbi Anglong arongsopi angbong isilo. Laso arongsopi police point adung Jakhong 31 arni lang methang methang amat ingbopvoi ajok ketheklong an arat ta manghu prong anpinlo. Anerlo chitim, nerlo tetet apor poka atovar angbong pen lang kechonjam alam karjulong pen police atum anta adim along paledamsi alam lindamlo. Non pen karjulong amonit atum anta poka atovar along lang kangbop kelangji aphan hem arlo pen adim along an vang rintilo. Tovar kedam amonit aphan mate kopi apotsi poka atovar angbong pile lang ingbop aret ma, laso aputhak lang chari nangji pusi Howraghat cheroktok amekar atum kehangpon. Howraghat main ৰোডত আমি জীৱনত প্ৰথম দেখিছোঁ, মেইন ৰাস্তা ফাটি পেলাই পানী ওপৰলৈ উঠি আহিছে। এইটো হাওৰাৰ বজাৰ ৰাস্তা নেকি? অ, বজাৰ ৰাস্তা, মেইন ৰাস্তা, পুলিচ পইণ্টৰ গুৰিত। কি হ'ব বুলি ভাবিছে? এইটো আপোনাৰ পাইপ বুলি কিছুমানে কৈছে, পাইপটো নহয়, এইটো আপোনাৰ ৰাস্তা হ'ব, ৰাস্তাতে কিবা এটা হেৰি হৈছিলে, হোৱাৰ পিছত পানী ওপৰলৈ গুচি আহিছে। অ, মই ৰাস্তা পিনে এনে আহি আছিলোঁ, মানুহ ভিৰ দেখিকিনে মই চালোঁ যে পকা শুকান ৰাস্তাত যে ৰাস্তাটো ফুটি কিনি পানী ওলাইছে। কি আচৰিত ঘটনা ঘটিছে, নিজেও নাজানো, চবে নাজানো। তাৰপিছত এনে মানে বহুতখিনি পানী ওলাইছে, তাৰপিছত এনে কোমল হৈ গ'ল, ৰাস্তাটো পুৰা কোমল হৈ গ'ল। ৰাস্তা ভাঙিছে নেকি? ৰাস্তা ভাঙিছে, কোমল হৈ গ'ল, ভাঙি ভাঙি টুকুৰা হৈ গ'ল। তাৰপিছত আমি ভয় কৰিলোঁ, ভয় কৰি কিনে আঁতৰি থাকিলোঁ। আঁতৰি থাকি কিনে পিছত দেখা গ'লো যে আকৌ ইপিনে, মানে ইপিনে পানী ওলাই, ইপিনেও পানী ওলাই, ভয় লাগি গ'ল। কি এটা ভয়ংকৰ হৈ গ'ল আমাৰ হাওৰাঘাটত, একো ধৰিবই নোৱাৰিলোঁ। West Karbi Anglong Kheroni thana angkang Kheroni Nepali arong inut hem arepi kokthat pen apran charmudet pusi Kheroni pen nelitum apherangke KAT News along birta nangpale. Birta kelong ateng ke pinso abang piso banghini kirimthu pu alam pensi Kheroni Nepali arong Dev Biswakarma achor Phulmaya arta 35 kokthat chepi pen apran charmutpon. Karlitang Phulmaya ahem asor pen lamthe kelong ateng ke Rajasthan along kachongdat kedam ahut wrong number chingkibom ajok chiklo jonthom aphrang pinso abang Phulmaya ahem asor piso rimthudetlo. Laso alam karju un-e osomar bangphli aphan kalana un-e pen ajoksi Phulmaya apran kacharmut pusi arong asor amonit atum munthidam. Hem arepi apran kacharmut ahut chiklo jonkep a-oso aphan pirthe pen otekang. Rajasthan. ৰাজস্থানত আপুনি কাম কৰি আছে? কি কাম কৰে? খানা বনাই কোম্পানীত। খানা বনাই কোম্পানীত। তাৰ পৰা আপুনি ৰং নম্বৰত কথা পাতিছিলে? নতুনজনীক? তাৰপিছত আপুনি বিয়া পাতিলে? কিমান দিন হ'ল? 3 মহিনা 10 দিন। 12 মাস, সেই এনেকুৱা হৈছে। তাইতো এতিয়া উত্তৰ দিব নোৱাৰে, মৰি গ'ল। মৰি গ'ল। গতিকে আপুনি এইবিলাক কথা যে কৈ আছে, হয়, সেইটো। তাইতো এতিয়া উত্তৰ দিব নোৱাৰে, আমি কাক সুধিম এইটো কথা আৰু? সেইটো, ছোৱালীবিলাকো ইয়াতে আছে। আপোনাৰ ল'ৰা ছোৱালী কেইটা? চাৰিটা ছোৱালী আছে। আৰু আপোনাৰ নাম? মোৰ দেৱ বিশ্বকৰ্মা। কাজিয়া পেচাল হৈ থাকে নেকি? কাজিয়া একো হোৱা নাই। সি আলোচনা কৰিছে, সি মানে যাওঁতে 2000 পইচা দি মোক পঠাইছে আনিবি বুলি। আৰু তাত মই ৰাজস্থান কাম কৰোঁ, ৰাজস্থান পৰা ফোন কৰোঁতে সিও কথা পাতিছে, সিও এনেকুৱা হৈছে। সি মানে নানিবি, এনেকুৱা কৰিম বুলি ক'লে কোনে আনিব? তাৰমানে আপোনাক চান্স দিছে আনিব কাৰণে? চান্স দিছে, এইটো একদম। এনেকাতো চান্স নিদিয়ে। মানে এনে কথাটো পাতিছে সি, মানে সিও পাতিছে আৰু কৈছে, "আনিবি" বুলি। মই যাওঁতে বুধবাৰ গৈছিলে, ইয়াতে ভাত ওলাই দিছে, তেতিয়া খাই কিনে যা বুলি। ৰাতি আপুনি ক'ত আছিলে? দাদা ঘৰত আছে। দাদা ঘৰত আছিলে? আৰু আপোনাৰ নৱবিবাহিতা যিটো মহিলা ক'ত আছে? তাতে আছিলে। তাতে আছিলে? দাদা ঘৰতে আছিলে? কাৰণ আৰু এনেকে হৈ গ'ল, ৰং নম্বৰ কথা পাতি কথা পাতি। ৰং নম্বৰ কথা পাতিছিলে? কাৰ সৈতে কথা পাতিছিলে? এই সৰুজনীৰ লগত। সৰুজনীৰ লগত? তাৰমানে আপুনি দুজনকে বিয়া পাতিছে? কেতিয়া পাতিছে নতুনটো? 3 মহিনা 10 দিন হৈ গ'ল। 3 মাহত 10 দিন হৈ গ'ল। ক'ৰ পৰা পাতিছে? চামেলাংচু। Karbi Students and Youth Council, KSYC, jakong 30 arni kilik padopon. Karbi Students and Youth Council kachari ponji aphan jakong 30 arni maiphu lapen kongchunbang arpu aphan kilik padopon. Maiphu anghoi along Prakash Terang lapen Promila Teronpi angbongsi kilik chepate lapen kongchunbang anghoi along Bipul Tisso lapen Rajiv Tokbi angbongsi chepatepon. Kilik kachepate along pak 30 avo chepalong pen Prakash Terang maiphu anghoi chepalongpon. Halapu kongchunbang anghoi abangke Bipul Tisso si chepahaipon pusi birta long. Maiphu lapen kongchunbang kilik along kadokave bang 41 bangphu bangphi atum vote jokdun. Neli kadokave pen pini nelitum kadokave 42 voter do, songbong pen neli 33 pensi chepahailo, 33 vote pensi. Neli along chepatedun Sami Promila Teronpi. Alangli kadokave pen 8 vote longma. Nelitum song aron along aron ateng pen nelitum ningkan hini ni atam aphansi padochot. Labangso alam abangke lapu helo, nelitum Karbi Student and Youth Council nelitum kachari aron along isi ketok do je ningkan hini lote isi arpu isi lap do. Laso abang do. Lasi neli sitame avar sai nangkipi pen nelitum KSYC along branch member pen chenglok Central Committee members tame neliphan highest amount of support nangpilo. Halaso ateng pen un-an Karbi Anglong arat aphan nelitum deliver lo. Longle phelang amu pen chenglok adui ahoi pusitame nelitum KSYC atum arjap dunthip si dolang. Halaso ateng pen non kedam het sitame art of living aso alongle aphan kekhang sitame nelitum arjap thiplang. Lapen neli sitame kadokave last through KAT channel a media ahongjai pen neli kadokave Karbi Anglong arat aphan sitame kipu ji kachoningri kangtung lo je ladak thangnat kemanghu nangji alam ave. Ladak je neli pini president arpu along endundedet pensi neli KSYC along cherapdundedetji. Lapen Karbi Anglong kesung apharman along arjapdundedetji pu ala abangke Karbi Anglong arat do-an sitame matha pho nangne lapen phere pho nangne neli kai ateng kai mang un-an apor kachipi apor ke neli KSYC along arjapdunthipji lapen pini sitame alanglitum aphan sitame neli ning kachethenei lo KSYC along a-leaders ke, lasi alanglitum aphan dak KSYC members atum ke-elect abang ke alanglitum aphan ta chorolo, lapen alanglitum kopima keklem kedam along, alanglitum anung ingchin harlong asonsi neli arjapdun thip dodunjilang. Birta abang ke lapu-an si kangton iklo, lang-ik bom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.